minggu depan cerita yang lebih detail lagi. Ini secara ringkas saja. Apakah ibadat haji ini? Jadi dalam kitab fiqh haji mengatakannya berniat untuk pergi ke Baitullahil Haram untuk melaksanakan ibadat-ibadat tertentu dengan syarat-syarat tertentu. Kemana? Pergi ke Baitullahil Haram. Kalau sekiranya orang itu berniat haji pergi ke KL kah, kemana kah, negeri selain daripada Baitullahil Haram, itu bukan dikira sebagai haji. Ia mesti pergi ke Baitullahil Haram, ke Ka'bah tujuan untuk melaksanakan ibadat-ibadat tertentu. Apa ibadat-ibadatnya? Wukuf, tawaf, sa'i, melontar jamrah dan lain-lain. Itu yang akan kita dibuat semasa ibadah haji. Adapun umrah berniat juga untuk pergi ke Baitullahil Haram sama, tapi bukan pada waktu musim haji. Itu bebas. Adapun haji, ia ada waktunya. Ada waktunya. Itu 9 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah. Itu hanya itu. Yang tengahnya waktunya. Dia dapat selain daripada itu. Adapun umrah, ia sama menuju ke Baitullahil Haram, tapi waktunya saja berbeza dan ibadatnya ada kurang sedikit. Kalau ibadatnya untuk umrah ini simple saja, tawaf, sa'i, tahallul, habis. 3 itu banyak. Kalau haji, Arafah, lepas satu bermalam di Muzdalifah, lepas itu tawaf, sa'i, tahallul, lepas satu ke Mina lagi bermalam, melontar. Melontar itu ada 2 macam. Melontar Jamrah Aqabah dulu, lepas satu baru melontar yang 3 itu. Ada hari-harinya lagi. Selesai itu baru tak selesai sama sekali. Kita patah insyaAllah 5 hari kena haji ini sebenarnya. Ini sudah tadi dalilnya. Dalil haji. Okey. Syarat wajib haji. Siapa yang diwajibkan? Siapa yang diwajibkan untuk menunaikan haji dan umrah ini? Untuk makluman juga, umrah tadi disebutkan hukum ibadat wajib haji sekali seumur hidup. Umrah wajib berapa kali? Sekali seumur hidup juga. Sekali seumur hidup. Ini kadang-kadang ada orang confuse. Kerja aku sendiri dulu tahun 2019 confuse juga. Kenapa kita belajar bab umrah juga? Apabila disebut haji, dalam haji itu tadi, yang saya sebutkan dari awal, segala Arafah, apa semua itu, ada lagi satu mesti buat juga, yaitu apa? Umrah haji namanya. Umrah haji ini boleh dibuat sebelum haji, boleh dibuat semasa haji, boleh dibuat selepas haji. 3. Umrah haji Umrah haji boleh buat sebelum musim haji, masa musim haji dan selepas musim haji. Namanya kemudian kita beritahu. Tapi yang jemaah Brunei selalu buat ialah dibuat sebelum musim haji. Sebelum musim haji. Jadi siapa yang diwajibkan untuk menunaikan ibadah haji? Yang pertama sekali, ia mesti Islam. Atau betul Islam. Mana ada orang kafir dan Rasulullah namanya menunaikan ibadah haji? Tidak ada tu. Yang kedua, ia mesti balik, yaitu orang yang sudah cukup umurnya, sampai umurnya lebih kurang 15 tahun ke atas. Sebab tu kalau di sini 15 tahun ke bawah itu tidak digalakkan untuk menunaikan ibadah haji balik-balik. Pasal dikira sebagai ibadah haji sunat. Dan yang ketiga, berakal. Tidak wajib haji dan umrah ke atas orang gila dan tidak sah hajinya jika dilakukan. Yang keempat, merdeka, adil negara. Yang kelima, berpuasa. Tidak diwajibkan haji dan umrah ke atas mereka yang tidak berkemampuan. Berpuasa ini ada penerangannya. Berpuasa ada 2. Satu, ia boleh menunaikan dengan sendirinya, dengan dirinya sendiri. Yang kedua, dengan perantaraan orang lain. Kemudian perantaraan orang lain apa? Ini kena yang ada boleh buat dengan perantaraan orang lain. Ibadah lain jangan dibuat, terutamanya sembahyang. Ini haji dapat dunia dibuat perantaraan orang lain. Sembahyang jangan.
Okey, apa maksudnya? Yang pertama, berpuasa menunaikan haji dengan sendirinya apa? Ada bekalan tambahan pergi dan balik. Bukannya datang ke sana, balik kan kemudian pikir, tidak ada tu. Okey. Lepas itu ada bekalan nafkah yang untuk orang tinggalkan. Tersedia kemudahan asas, ada sudah. Okey, ini selesai sudah. Dan ada keterangan untuk perjalanan. Ini sudah disediakan. Dan perjalanan aman dan selamat dari bahaya pergi dan balik. Sebab itu masa musim Covid dulu kita ni indah mengantar jemaah pasal tadi perjalanan indah aman pada waktu itu. Selepas itu sihat tubuh badan dan seterusnya ada masa dan kesempatan untuk menunaikan ibadat. Ini perantaraan dengan orang lain. Okey, apanya orang yang cukup keuangan, ia ada duit, tapi indah mampu menunaikan haji itu dengan dirinya sendiri, dengan indah yang mampu. Kerana apa? Uzur, sakit, tapi sakitnya macam mana? Tiada harapan sembuh. Ada dua ni yang sakit tadi. Sakit yang ada harapan sembuh, sakit itu yang pertama. Yang kedua, sakit yang tiada harapan sembuh. Yang kata doktornya, lagi batah ni akan matinya. Itu bah. Dari dia dapat, tapi duitnya banyak, Masya Allah, tapi belum haji. Atau terlalu tua, boleh digantikan oleh orang lain dengan upah atau secara sukarela, boleh. Tapi ini untuk ibadah haji saja. Sekali lagi saya ingatkan, untuk ibadah haji saja, jangan dibuat untuk ibadah lain. Ada sembahyang 5 waktu, bawang, aku uzur waktu adiknya, aku ada duit, sembahyangkan kau, dah dapat. Jika seseorang meninggal dunia dan belum menunaikan fardu haji, maka kewajiban itu tetap menjadi hutang. Waris atau penerima wasiat wajib melaksanakannya dengan menghantar orang lain menunaikan haji bagi pihak si mati, sama ada dengan upah yang berpatutan atau secara sukarela. Ringkasnya, yang pertama, kalau sekiranya ia ada duit, itu yang pertama, ada duit, tapi masalahnya ia uzur, ia sakit, tapi sakitnya itu tidak lagi ada harapan sembuh, ataupun ia terlalu tua, maka pada waktu itu ia boleh minta gantikan sama ada dengan upah ataupun secara sukarela. Dan seterusnya, ini akan kita dipelajari secara detail nanti insyaAllah. Ini yang selalu orang panik ni, ada rukun, ada wajib haji. Apa akan dibuat ni? Kalau dalam ibadat lain, tidak ada biasa ni, rukun wajib haji sama. Macam sembahyang ada 13 rukun, ya itu. Tapi dalam ibadat haji ada rukun haji, ada wajib haji. Yang pertama rukun haji, niat ihram haji, wukuf, tawaf, sa'i, bercukur, bergunting, tertib pada kebanyakan rukun. Nanti kita explain lagi insyaAllah. Dan seterusnya wajib haji, niat di miqat, larangan ihram, bermalam di Muzdalifah, melontar jamrah, bermalam, melontar ketika-ketika jamrah. Okey. Kalau kita lihat di sini, yang wajib dulu, wajib haji, cuma mengingati barang ini. Yang pertama niat di miqat, okey, sama. Apa bezanya? Satu sama satu itu niat, okey. Kedua wukuf atau larangan ihram. Kalau kita lihat ni wajib, ia ada bermalam, dua bermalam. Lepas 1, 4 sama 6 melontar. Okey? Yang kita ingati ada nombor 3 sama nombor 5 itu sama bermalam. Nombor 4 sama nombor 6 melontar. Itu key pointnya. Yang rukun haji ini tambahannya wukuf atau saja. Kalau kita dilihat ke rukun salah ni bos. Matanya ini masukkan. Okey. Kalau umrah wukuf nada. Faham? Wukuf nada. Selebihnya itu sama. Okey. Selesai. Okey. Ini kesimpulannya,
yang akan kita buat nanti insyaallah. Jadi niat ihram dulu. Ini hajinya, haji bukannya umrah, haji. Niat ihram di hotel masing-masing, dan payah keluar lagi ke Makkah. Lepas itu akan bergerak menuju ke Arafah. Sampai di sana 9 Zulhijjah. Malamnya kadang kita akan bergerak ke Muzdalifah, melintas saja. Lepas itu kita akan berangkat menuju ke Makkah, tawaf, sa'i dan bercukur. Kemudian lepas itu kita akan berangkat ke Mina untuk membuat melontar jamrah Aqabah dan bermalam di sana selama 3 malam. Lepas itu melontar 3 jamrah dan tertib pada kebanyakan rukun. Okey, untuk kan memudahkan ingat perkara haji ini, cuma ini saja. Ini selalu saya pesan, jangan habis kita hafalkan dulu deh. Okey, yang akan kita mesti tahu ialah nama tempat yang akan kita akan. Makkah, lepas Makkah Arafah, lepas Arafah Muzdalifah, lepas Muzdalifah ke Mina. Makkah balik, lepas ke Makkah baru tak ke Mina. Itu sih dulu ingatin nama tempat. Baru tak ketanikan sana karang menyusun apa dibuat. Makanya ini untuk perjalanan haji ke Darussalam. Cuma inilah lebih kurang. InsyaAllah Ta'ala kita disambung lagi minggu depan berkaitan tajuk seterusnya lah insyaAllah. Mungkin menziarahi Madinah barangkali insyaAllah.